Ia dua na road trip lailai keirau sa yaco mai qo i Votua Levu. Na kena da raica ke ni vanua totoka o Viti, e. Da dau mona sara tiko na lako i valagi, Niusiladi, Ositerelia, Amerika. Io, me da dolava mada na matada, me da dau pasi tu mai qo na noda vanua. Na kena totoka. E tu mai qo na Sleeping Giant. Na tuwawa e moce tu qo ena vanua qo. O cei na yaca ni vanua qo i Sabeto, Ravuravo? Qo na vanua Sabeto, Ravuravo, vanua Ravuravo. Nodratou tuwawa. Na Sleeping Giant. Qo era na veiotela, na airport transit, hotel, tokatoka. Ke ni mai gade i Nadi se ni mai ga vakacegu, so bera ni na taura dua na waqavuka mo ni lako yani na veivanua tani. Qo era na hotel sa tu ni gauna qo e bati ni gaunisala. Na Fiji Gateway Hotel, na tokatoka, airport transit. Ni rawa ni vakayagataka mo ni vakacegu kina ena dua na bogi. Ni so bera ni na vuka sara tiko yani ena vanua levu ni a vuka tiko kina. Okay, keimami sa tu qo i na airport i Nadi, na international airport. Sa dau kilai tu kina o Nadi qo na, e dau mai kele kina na veiwaqavuka era vuka mai na veiyasai vuravura.